Esselamu alaikum i dobar dan. Moje ime je Muhamed Ibrahimović i ja sam vaš profesor historije. Danas ćemo početi da radimo novu nastavnu oblast, a to je Jugoslavija u Drugom svjetskom ratu i prva nastavna jedinica iz ove oblasti jeste Aprilski rat i posljedice poraza. Prije nego što započnemo sa obradom nove nastavne jedinice, da se podsjetimo malo nekih činjenica koje su bile aktuelne uoči izbijanja Drugog svjetskog rata na prostoru Jugoslavije. Naime, učili smo da je kralj Aleksandar ubijen 1934. godine. Njegov nasljednik Petar II, koji u to vrijeme bio maloljetan, nije mogao da obavlja tu funkciju, pa je onda formirano namjesništvo. Na čelu namjesništva se nalazio knez Pavle Karađorđević, brat od strica ubijenog kralja. I knez Pavle je bio ključna figura u ovom namjesništvu. Na tim izborima, prvim izborima poslije ubistva kralja Aleksandra, vlast je dobio, to jest premijer je postao Milan Stojadinović, iako nije dobio najveći broj glasova na tim izborima. Ono što karakteriše vladu Milana Stojadinovića jeste to da je zemlja privredno, ekonomski ojačala, ali je došlo i do promjene kursa u vanjskoj politici. Milan Stojadinović je potpisao neke, rekli smo, trgovinske sporazume, ugovore sa Njemačkom i Italijom koji su pospješili rast privrede i ukupno jugoslavenske ekonomije. To što se on približio Italiji i Njemačkoj, fašističkim državama, koštalo ga je kasnije da sljedeću vladu ne formira on, iako je na tim sljedećim izborima dobio najveći broj glasova. Novi mandatar i predsjednik nove vlade postaje Dragiša Cvetković, vođa srpske opozicije u to vrijeme. I na početku svoje vlasti ili vladavine Dragiša Cvetković je počeo da pregovara sa hrvatskom opozicijom, sa vođom Hrvatske seljačke stranke Vlatkom Mačekom. Na kraju je postignut sporazum i formirana je nova vlada, nama poznata kao vlada Cvetković-Maček. Ono na čemu se temelji ova nova, kako bi je nazvali, koalicija, jeste bilo stvaranje Banovine Hrvatske. I stvaranje Banovine Hrvatske je proklamovano, obnarodovano negdje avgusta mjeseca 1939. godine, znači malo uoči izbijanja Drugog svjetskog rata. Na ovaj način problem koji su Hrvati u stvari potencijali tokom čitavog perioda postojanja države zajedničke, a to je da Hrvati žele, znači, da imaju svoju jednu jedinstvenu cjelinu, administrativnu, sada je riješeno. No, otvara se novi problem. Sada Srbi hoće i oni da imaju svoju Banovinu. Vlada je obećala da će raditi na tome i da će se i to riješiti. Međutim, ubrzo je počeo Drugi svjetski rat i Banovina Srbija nikada nije formirana. A sada da krenemo sa novim nastavnim sadržajem. Na početku rata Kraljevina Jugoslavija je bila neutralna zemlja. Nije pristupila ni jednom savezu koji je učestvovao u tim, da kažemo, početnim ratnim operacijama. No, pritisak na vladu Kraljevine Jugoslavije je bio sve veći. Pritisak prije svega sila Trojnog pakta da se i ona priključi Trojnom paktu. Otežavajuća okolnost jeste bila i tada što su svi susjedi sem Grčke već bili u Trojnom ili su pristupili Trojnom paktu tokom te 1941. godine. Negdje početkom marta 1941. godine knez Pavle Karađorđević je bio pozvan i otputovao je u Njemačku gdje se sastao sa Adolfom Hitlerom. I tu je jednostavno dobio ultimatum, prijetnju da mora Jugoslavija potpisati pristupanje Trojnom paktu ili će biti napadnut od strane Njemačke. Poslije dugog razmišljanja na kraju ipak odlučeno da se potpiše pristupanje Trojnom paktu i to je
ta pristupnica Trojnom paktu ili protokol o pristupanju Trojnom paktu, kako je zvaničan naziv ovog dokumenta, je izvršeno 25. marta 1941. godine. Sporazum je potpisan u Beču. Srpsku stranu, to jest jugoslavensku stranu, su predstavljali premijer, predsjednik vlade Dragiša Cvetković i ministar vanjskih poslova Aleksandar Cincar Marković, dok je Njemačku zastupao ministar vanjskih poslova Njemačke Joachim von Ribbentrop. Ono što je tada potpisano jeste da Jugoslavija nije bila u obavezi da ratuje na strani Njemačke, to jest da šalje svoje vojne jedinice, bar na početku, kako je stojalo u tom protokolu, već je bilo neophodno samo da propusti, to jest da ne ometa prolazak njemačkim jedinicama koje su trebale da koriste teritoriju Jugoslavije kako bi napale Grčku, gdje se već vodio rat, gdje Britanci pomažu Grcima i kako bi što prije riješili, da kažemo, situaciju na Balkanu, jer već su imali planiran napad na Sovjetski savez koji se odložio za nekih mjesec dana. Rekli smo da je sporazum potpisan u Beču. Na sljedećem slajdu vidimo dvorac Belvedere. U dvorcu Belvedere u Beču je potpisan protokol o pristupanju Trojnom paktu. Ovaj čin pristupanja Trojnom paktu nije naišao baš, da kažemo, na odobravanje svih članova društva, to je stanovništva Kraljevine Jugoslavije. Vlada Velike Britanije je dala dozvolu, to jest pomagala ljudima koji su organizirali vojni puč kako bi se smijenila vlada. Vojni puč izvršen u noći između 26. i 27. marta 1941. godine. Jedan od organizatora vojnog puča jeste bio Dušan Simović i Borivoje Mirković. To su ključne figure u samoj realizaciji vojnog puča. Smijenjena je vlada, stara vlada, namjesništvo je smijenjeno, formira se nova vlada, na čelu te nove vlade je jedan od tih generala Dušan Simović, a kralj Petar II je postavljen za vladara, to jest od tada je on zvanično postao kralj. Iako po zakonu nije mogao da bude još kralj, jer je on u to vrijeme imao negdje oko 17,5 godina, znači još nije bio punoljetan. Ovaj čin, znači vojnog puča, koji je obnarodovan, to jest saznalo se za to u ranu zoru 27. marta, je izazvao neke, da kažemo, te diplomatske potrese, a kasnije i probleme. Narod se okuplja na ulicama Beograda i ostalih većih gradova, organizuju se demonstracije gdje se uzvikuju razne parole uperene protiv Hitlera, Njemačke, Italije. Čak su paljene njemačke zastave na ulicama Beograda i razbijeni su izlozi nekih njemačkih predstavništva u Beogradu. Značajno učešće u ovim demonstracijama imala je Komunistička partija Jugoslavije, to jest pristalice i simpatizeri Komunističke partije Jugoslavije. Na sljedećem slajdu vidimo dvije fotografije koje nam prikazuju stanje na ulicama Beograda i vidimo dvije parole koje su najčešće uzvikivane tad. Smisao i sadržaj je skoro slično. Kaže, bolje je rat nego pakt, bolje je grob nego rob. Između ostalog govore da je bolje da časno uđu u rat nego da sramotno budu u toj koaliciji sa Hitlerom i da služe njegovim podlim interesima. Saznavši za dešavanje u Beogradu, Hitler se razbjesnio, naljutio, naredio svojim vojskovođama da smisle plan kako bi se kaznila Jugoslavija. Smatrao je da su Srbi najveći krivci za to, to jest za te demonstracije, vojni puč, smjenu vlasti. Iako je nova vlada na čelu sa Dušanom Simovićem po stupanju na dužnost odmah uputila telegram gdje kažu da neće mijenjati odluke, to jest da neće poništiti pristupnicu
trojnom paktu, Hitler je naredio da se Jugoslavija kazni, da se država uništi, kako on to kaže, zbog vjerolomstva. Napad je otpočeo u ranu zoru 6. aprila 1941. godine. Znači vidimo, to je neka razlika od nekih 10 dana koliko je bilo potrebno Hitleru da sve organizuje kako bi otpočeo napad na Jugoslaviju. U napadu na Jugoslaviju učestvovalo je negdje oko 870.000 vojnika. Ne samo njemačkih, tu su bili i vojnici Italije, Mađarske, Bugarske, Albanije. Znači, svi oni koji su bili sa Hitlerom su napali sinhronizovano, kako mi to kažemo, teritoriju Kraljevine Jugoslavije. Vojska Kraljevine Jugoslavije je doživjela pravu katastrofu. Kako bi mi to rekli, debakl danas, i bila je poražena svim vojnim poljima. Dodatno je otežavalo situaciju i to što su hrvatski i slovenački oficiri bez borbe predavali svoje vojne jedinice. Njemci su ušli u Zagreb 10. aprila gdje su dočekani uz muziku, pjesmu. Nisu prihvaćeni kao osvajači, već kao oslobodioci, jer je većina hrvatskog življa smatrala da su oni živjeli pod hegemonijom i prevlašću srpske dinastije Karađorđevića i da su oni bili podređeni u toj državi između dva svjetska rata. A već 12. aprila 1941. godine formirana je nezavisna država Hrvatska. 12. aprila Njemci su ušli u Beograd, zauzeli su Beograd. Vojska Kraljevine Jugoslavije potpisala kapitulaciju 17. aprila. Aprilski rat, iz ovoga vidimo da je trajao svega 11 dana. Znači, za samo 11 dana vojska je doživjela poraz i kapitulirala je 17. aprila 1941. godine. Zarobljeno je negdje oko 340.000 jugoslavenskih vojnika. Na sljedećem slajdu vidimo fotografije bombardovanja Beograda. Beograd je grad koji je najviše postradao u tom aprilskom ratu, gdje je bilo najviše ciljeva koji su bombardovani, ne samo vojnih, već i civilnih ciljeva. Bombardovani su, rekli smo, pored vojnih i civilni ciljevi, mostovi, čak su i bolnice neke bombardovane. Narodna biblioteka je također bombardovana i tom prilikom je uništeno mnogo kulturno-historijskog blaga, naročito dokumenata iz srednjeg vijeka. Statističari kažu da je stradalo negdje oko 4.000 ljudi prilikom bombardovanja Beograda. U odbrani Beograda istakli su se, da kažemo, pripadnici 6. lovačkog puka, avijacije. Većina pripadnika, to jest pilota ovog puka, je stradala u toj neravnomjernoj borbi sa njemačkom avijacijom. Kralj Petar II. I vlada su uoči kapitulacije izbjegli iz zemlje, pobjegli, prebjegli, prvo u Jerusalim, onda Kairo, iz Kaira u London. Srpska, to jest jugoslovenska vlada i Petar II. Karađorđević su čitav period Drugog svjetskog rata boravili u Londonu, gdje oni nisu potpisali kapitulaciju. Oni kažu da je samo vojska potpisala kapitulaciju, a vlada je nastavili dalje svoj neki rat protiv Njemačke i sila Trojnog pakta. Inače, ova vlada je bila pod, da kažem, velikim pritiskom Velike Britanije, to jest pod kontrolom britanske službe. I kroz čitav period Drugog svjetskog rata jugoslavenska vlada nije uspjela da se otrgne toj kontroli Britanaca. Dodatni problem u funkcionisanju jugoslavenske vlade jeste bilo i to što se nisu podnosili, nisu se, kako mi rekli, mirisali članovi vlade Hrvati i Srbi. I to je bio jedan od ključnih problema ove vlade u izbjeglištvu. Vidjeli smo kako je zemlja kapitulirala, to jest kako je bilo osvojena od strane
Trojnog pakta, članica Trojnog pakta. Poslije zauzimanja zemlje došlo je do podjele na okupacione zone. Sad je svako uzeo ono što je bilo njegova interesna, da kažemo, sfera i došlo je do podjele i formiranja okupacionih režima na teritoriji Jugoslavije. Slovenija je podijeljena na dva dijela. Jedan dio zemlje, onaj koji gravitira Italiju, uzeli su Italijani, dok onaj drugi dio koji je tamo graničio sa današnjom Austrijom pripada Njemačkoj. Rekli smo da je stvorena nezavisna država Hrvatska i od sad ćemo koristiti tu skraćenicu i vi ćete vidjeti u vašim udžbenicima NDH, znači skraćenicu Nezavisna država Hrvatska. Formirana je 12. aprila 1941. godine. Nezavisna država Hrvatska je obuhvatala teritorije Hrvatske, Bosne i Hercegovine i teritoriju Srema je također uvrstila u svoju državu. Mađari su zauzeli, to jest u svoju okupacionu zonu su stavili Bačku, Baranju i Međimurje. Bugarska je zauzela veći dio Makedonije i jugoistočnu Srbiju. Italija je okupirala Crnu Goru, to jest stavila je pod svoj protektorat, a dozvolila Albaniji, takozvanoj Velikoj Albaniji tokom Drugog svjetskog rata, da sebi pod svoju kontrolu stavi Kosovo i Metohiju i zapadni dio Makedonije. Srbija u okvirima, znači na teritoriju okvirima prije Balkanskih ratova i Banat su stavljeni pod direktnu upravu Njemačke, a možemo da kažemo da je u Banatu stvari vlast vršili su domaći Njemci, takozvani domaći Njemci ili kako još mi nazivamo Volksdeutscheri. To su oni ljudi njemačkog porijekla koji su živjeli na toj teritoriji prije otpočinjanja rata. Na sljedećem slajdu vidimo jednu mapu, kartu Jugoslavije. Sad koliko može da se ovo veliča da vi možete da vidite kako je bila podijeljena, to jest rasparčana, možemo reći, kraljevina Jugoslavije. Okupacioni režimi. Poslije okupacije zemlje, podjele zemlje na okupacione zone, formirani su i okupacioni sistemi vlasti. Znači svaka od ovih zemalja je napravila neki, da kažemo, sistem vlasti u okupiranoj teritoriji. Rekli smo da je teritorija Srbije bila pod direktnom vlašću Nemaca i tu su negdje u ljeto 1941. godine Njemci formirali jednu vladu koja je nazvana Vlada narodnog spasa. Na čelu ove vlade nalazio se general Milan Nedić. General Milan Nedić, rekli smo srpski vojskovođa, čim imao titulu generala, političar, državnik, u vrijeme Drugog svjetskog rata bio je na čelu vlade. Ako je i malo nešto pozitivno u tom međuratnom periodu i u njegovoj dotadašnjoj biografiji i karijeri, Milan Nedić je sve to poništio ulaskom u ovu vladu. Ova vlada je kvislinška, možemo je nazvati, vlada koja je sarađivala sa Njemačkom tokom Drugog svjetskog rata. Milan Nedić je bio saradnik okupatora. Milan Nedić je nekada tajno, nekada javno podržavao uglavnom većinu akcija njemačke vojske na teritoriji Jugoslavije, u ovom slučaju Srbije. I po okončanju rata Milan Nedić je pokušao da pobjegne iz zemlje sa njemačkom vojskom. Uhvaćen je u današnjoj Austriji. Britanske jedinice su ga zarobile, prepoznali, to je saznali o kom se radi, vratili su ga, to jest isporučili jugoslavenskim vlastima i on se nalazi u zatvoru gdje je čekao suđenje. Međutim, Milan Nedić nikada nije osuđen. Umro je
u zatvoru pod nerasvijetljenim okolnostima, navodno se objesio. Da li se sam objesio ili mu je neko pomogao, to je i dan danas misterija. Međutim, tako je završio svoj život Milan Nedić. A da se samo malo vratimo i na prethodni slajd. Milan Nedić, kao što vidite, je formirao Srpsku državnu stražu. To su bile, da kažemo, neka policija u toj okupiranoj Srbiji. Narod je ove formacije nazvao Nedićevci, ali je imalo i drugih, da kažemo, pokreta, dobrovoljaca koji su direktno sarađivali sa okupatorom. Tu su u prvom redu Dimitrije Ljotić i njegovi dobrovoljci Ljotićevci i Kosta Milovanović Pećanac. Odredi dobrovoljački, i nazovemo i paravojne formacije, Koste Milovanovića Pećanca su ubrzo stali pod komandu Milana Nedića. A Ljotićevci su nastupali samostalno. Kažu čak da su učestvovali u strijeljanju civila u Kragujevcu u jesen 1941. godine. Ali o tome ćemo na nekom od sljedećih časova. Nezavisna država Hrvatska. Rekli smo da je država formirana, nastala je negdje 12. aprila 1941. godine na prostoru Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srema. Na čelu ove države je bio Ante Pavelić, poglavnik nezavisne države Hrvatske, tvorac ustaške ideologije. Na teritoriji nezavisne države Hrvatske imali su plan, strategiju u pogledu na Njemačku da jednostavno očiste državu od svih onih koji nisu bili Hrvati. U prvom redu su želili da unište Srbe, Rome i Jevreje i da imaju, da kažemo, kako mi to rekli, čistu nacionalnu državu. Ante Pavelić, rekli smo, na sljedećem slajdu vidimo i njegovu fotografiju, hrvatski političar, čovjek koji je učestvovao u stvaranju ustaškog pokreta 1929. godine. Međutim, ovaj pokret je ubrzo zabranjen, to jest zabranjeno je djelovanje ustaškog pokreta na teritoriji Kraljevine Jugoslavije. Tada on emigrira i sve do stvaranja nezavisne države Hrvatske on je boravio u Italiji, gdje je radio u ilegali. Kažu da je on jedan od ljudi koji je učestvovao, to jest skovao plan, zavjeru o atentatu, to jest ubistvu kralja Aleksandra Karađorđevića u Marselju 1934. godine. Stvaranjem nezavisne države Hrvatske vraća se u Hrvatsku i postaje, kako smo i rekli, poglavnik, to jest vođa te države tokom Drugog svjetskog rata. Inače, podršku u stvaranju ove države dobili su, to jest Hrvate na početku pozvao i Vlatko Maček, dotadašnji potpredsjednik vlade Kraljevine Jugoslavije, a veliku podršku imali su i iz redova Rimokatoličke crkve. Prije svega, tu je ključnu ulogu odigrao zagrebački kardinal Alojzije Stepinac, koji je pozvao ljude da bespogovorno izvršavaju odluke i naređenja koje im je zadavao poglavnik Ante Pavelić. Rekli smo da je imao plan kako da uništi Srbe, Rome, Jevreje i antifašiste. Plan strategije za uništenje Srba je bio sljedeći: da se 1/3 pobije, da se 1/3 protjera, a da se 1/3 pokatoliči. I u cilju toga, to jest kako bi izvršio to što je naumio, stvaraju se koncentracioni logori po ugledu na Njemačku. Najznačajniji, najpoznatiji, najzloglasniji logor u nezavisnoj državi Hrvatskoj jeste bio logor Jasenovac. Po okončanju rata, slomu nezavisne države Hrvatske, on je uspio da pobjegne iz zemlje. Kažu da mu je Rimokatolička crkva, to jest sveštenici Rimokatoličke crkve su mu u tome pomogli i on se skrivao u Južnoj Americi, uglavnom po Argentini. Međutim, kasnije su ga, kažu, pronašli srpski iseljenici, izvršili atentat na njega i umro je 1959. godine od posljedica ranjavanja, to jest atentata na njega. Došli smo do kraja ove nastavne jedinice. Ključni pojmovi u današnjoj nastavnoj jedinici jesu bili pristupanje Trojnom paktu, vojni puč,
Aprilski rat, kralj u izbjeglištvu, podjela Jugoslavije, vlada Milana Nedića i nezavisna država Hrvatska i Ante Pavelić. I na kraju smo došli do ovog posljednjeg slajda. Hvala za pažnju, hvala za izdvojeno vrijeme. Nadam se da je bilo korisno, to jest da će vam biti korisno i da ćete usvojiti i steći neka nova znanja o ovom periodu. Doviđenja i prijatno